Halleluiah. 2024 kum a dingin ah a nunung pen WM te makaihna tawh Pasian biakpiakna hunte ngah kik i hih manin ah i biak Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Siangtho tuak kituak lo cih zong hi tuan, ken ka deihna mun mate, ka thangahna mahmahna mun hong sim ning in ah, tua kong sim khit tak ciangin ah hunamna thungetna kong nei ding ah, tua khit teh lamakaite na hong huh un la mate, Jesu a deihna teng cing hi cih patna la in ah i vek khempeuh na dingin ah tua sa in ah, tua i sak khit tak ciangin ah i nungah project thang lut om bangin mate, i mabante a zom to hi ni. Roma lian 8 a neu 37, 37na, eite pen ei hong itpa hangin hih thute khempeuh ah gualzo pente i hi hi. A hang pen ka lungmuanna thu ah sihna ahi a, nuntakna ahi zongin, vanmite ahi a, gamukte ahi zongin, tua a omnate ahi a, hong tung ding nate ahi zongin, vangliante ahi zongin, a sangna mun ahi a, a thukna mun ahi zongin, piansak leitung bup sunga atna dang khatpeuh ahi zongin, bangmah kuamah in eite pen i Topa Jesu Khrist hangin Pasian itna tawh hong khenkham zo lo ding hi. I Topa Jesu hangin ah Pasian hong itna tawh nate, leitung nate, hong piang lai ding nate ahi zongin ah bangmah khat in zong hong khenkham zo lo ding hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Hunamna thungetna hong nei ning. Itna sang pen tawh kidimin mihingte ka nuntakna uh hong cingkem kong biak uh Topa, nuam ung Topa Pasian, tuni Topa aw, 2024 kum a dingin WM te makaihna tawh nangmah biakpiaknate zang thei dingin, aw Topa Pasian, hun manpha le hun kilawmte nong ngahsak manin na tungah lungdamnate kong ko uh hi. Ka hihna bangkim uh tawh Topa nangmah maipha kong zong uh hi. Nangmah khephung kong zuan uh hi. Aw Topa Pasian, nangmah Kha Siangtho in hih hun sungah hong ompih ngiat in, hong makaih ngiat inla Topa, aw nangmah min tawh kipulak ding thu le late khempeuh ah Topa Pasian, na minthanna, na gamzaina, nangmah hoihna ka muhna uh hong hisak ngiat ta in. Aw Topa Pasian aw, nangmah aw khat teitei a za dingin ka nuntaknate uh thupha hong pia ngiat ta in. Ka hunte uh a kipatna pan a laizang a tawp dong Kha Siangtho nangmah deihna bang nong makaih ding uh in, Jesu na min siangtho suangin ka hun ka vai khempeuh na khut sung kong ap uh hi, hehpih in Topa Pasian aw. Amen. I vek khempeuh in a dingin maw, Jesu a deihna teng cing hi cih la patna la din sa ni. Niang ngai. Jesu a deihna teng cing. 11. Pilna in na khang hong kan ding a, na nuntakna hong sausak ding hi. Late nambat 1, tang 1na. Mi nuamsa i cihte pen migilote thu a zui lo mi, mimawhte kamtam pangin a kamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Late a lian 1, a neu 41. Late a lian 2, a neu 42. Mi a thusim le lawh lamen, lamen ei i mu a, Topa in hong kem ahih manin lotchaw kik hi. Timoti masa lian 2, a neu 4. Mi khempeuh in hawlkhiatna a ngah in thuman a theih kim ding Pasian in deih hi. Late nambat 23, tang 5. Topa pen tu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Johan masa a lian 3, a neu 3. Khrist a siangtho mah pen in amah tawh kibahte a lamen khempeuh in zong a nuntakna uh siangthosak ding hi. Late nambat 51, a neu 10, oh, tang 10na. Pasian aw, keima sungah lungsim siangtho hong piangsak inla, a thak a man ngaihsutna ka sungah hong guan in. Late nambat 1, tang 1na. A mi nuamsa i cihte pen migilo mi, migilo thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh kipawl lo mi ahi hi. Late nambat 51, tang 10na. Pasian aw, keima sungah lungsim siangtho hong piangsak inla, a thak a man ngaihsutna ka sungah hong guan in. Late nambat 51, tang 10na. Pasian aw, keima sungah lungsim siangtho hong piangsak inla, a thak a man ngaihsutna ka sungah hong guan in. Johan a lian 1, a neu 3. Pasian in thu tawh na khempeuh piangsak a, a kipiangsak na khempeuh thu tawh lo in a kipiangsak khat beek om lo hi. Late nambat 116, tang 9na. Na thupiakte khempeuh mitsuanin nei ka hih manin kei ka maizum kei ding hi. Late nambat 51, tang 10na. Pasian aw, keima sungah lungsim siangtho hong piangsak inla, a thak a man ngaihsutna ka sungah hong guan in. Sumpiamna nei ni. Topa lungdam ung, kal khat sung tawntung ka sepna ka bawlnate sung uah cidam ludamna teng pia in, tuni takin dapdem hunte zangkhawm thei dingin hun hunpha nong piak manin Topa na tungah lungdam ung. Tuni na biakbuk siangtho sung kong pai uh tak ciangin kong pai pumpi bek hi lo, kong piakkhiat uh sumpite nangman thupha hong pia inla, a piakhia na ta mimal kim tungah a zah 30, a zah 60, a zah 100 in hong thuksak inla, hih sumpite kizat a kizekna nangma gamzaina nangma minthan nadingin hong zatsak in ci-in Topa Jesu min suangin hih sumpite kong ap uh hi Topa Pasian aw. Halleluiah. 2024 a ding numei hun ahi zongin ah, Sani ni nitak kikhop a tawpna Topa in ah cidamtakin ah hong zangsak ahih manin ah, tua Topa in minthanna, vangliatna, pahtawinate tang tawntung ta hen. Tuni takin ah hun tomno sungah minit 10 khawng hun la pak ni in ah, Luka lian 24, a neu 13 panin ah a tang a tangin ah en suk ni in ah, minit 10 khawng a cin ciang i zawh ciangciang ah khawl ni in ah, hun i nei ah leh mailam ah zom to kik ni maw. A masa in ah Luka lian 24, a neu 13 pan i et tak ciangin ah, thulu ah Emmaus khua ah paina ci-in ah thulu na na om hi. A tungah a thu teng i et tak ciangin ah, 24, a lian 24 ah thawhkikna hi in ah, a lian 23, a neu 50 panin ah i et tak ciangin ah Jesu a kivuina hong suak hi. Hi in ah, hih dan in ah thu i et suk tak ciangin ah, Jesu sihna, tua ciangin ah Jesu a kivuina, tua ciangin ah thawhkikna, thawhkikna khit tak ciangin ah tua Emmaus khua ah paina, tua a thu tawmcik en suk nuam hang. Hi in ah 13na ah bang na na gen hiam cih leh, tua ni mahin Jesu thu a zui mi nih Jerusalem khua panin tai 7 bang a gamla Emmaus kici khua ah a pai uh hi ci. Jesu thu a zui mi ci ahih manin ah, a um bel ci lian kei in, ahi zong amau hun lai-a a gen nop thu ah bel Jesu a um mi, mite tu lai pau leh Jesu a um mi Khristian mi mah a na gen nopna hi. In ah Jesu thu a zui mi, ahih kei leh Jesu a um mi, mi nih pen Jerusalem khua panin ah Emmaus khua ah a ciah kikna uh hi. Amau pen Emmaus khua a om hi in ah, a thu teng a nuai i simsuk tak ciangin ah Jerusalem khua ah a va hawh pak dan uh hi tuak hi. A ciah kik tak ciangin ah hih amau ciah kikna thu a na kigelhna hi. Hi in ah hih Jerusalem panin ah Emmaus khua pen tai 10 le tai 7 kigamla hi ci. Jerusalem panin ah Bethel pen, Bethlehem pen tai 6 kigamla in ah hih Emmaus pen tai 7 kigamla hi, tai 1 gamla zaw deuh maw. Hi in 14na ah a pai kawm un hih thupiangte kikum uh hi. Hih thupiang a cih tak ciangin ah a tungah thawhkikna a na kikum uh hi. Jesu hong sih tak ciang han ah kivui-in han panin ah a ni thum ni a thawhkik ni, a thawhkikna thupiang teng a na gen nuam hi. In ah tua takah thupiang pen zingsang nupite daihawhna ahi zongin, Peter-te a va paina ahi zongin ah, Jesu a om nolh lohna thu, tua Jerusalem khua sungah hong kizel, mate, hong kizel tak ciangin ah, hih thu pen Jerusalem khempeuh ah, khua sung khempeuh kizel in ah, mi khempeuh lamdang a sak mahmah ni hi cih ciat in ah, tua ni in ah Jerusalem panin ah Emmaus khua ah hih mi nihte a na ciah kik uh suak hi. A neu 15na ah, tua bangin kiho-in thu kikumin a om laitakun Jesu mahmah in hong naihin amaute tawh hong tonkhawm hi ci. Tua mi nihte in ah Jesu thu kikum. Tua laitakin ah tuate lakah, mate, lampai kawmin ah Jesu in ah hong naih ci. Gentehna in ah lampai bang hileh, a phak, a nung a pai bang hileh a phak nadingin ah pai mengmeng in ah tuate tawh a kiton a, mate, a kihokhawm thei dingin ah, Jesu pen tua mi nihte tawh hong ton phei. A neu 16na, amaute gel in a muh. Tua bang 15na i zot, 16na, amaute gel in a muh hangun Jesu ahih lam thei lo uh hi. Jesu in, "Na lampai kawm un bang gengen na hi uh hiam?" ci-in a dong hi. Amau tegel zong dinkhawl pah uh a, a maisuah uh dahmai mahmah lai hi, ci. Amau tegel in a muh hangun Jesu ahih lam thei lo, ci. Tua mi nihte pen, den in a gen dan mah in ah, Jesu a um mi hi a, amau pen a um bek hi lo. Jesu pen a mu ciktek ahi ve, a mel mahmah. Hih i leitung mel i kimuh dan a Jesu a mute uh ahi ve. Bang hang hiam cih leh Jesu in ah tua kimteng ah nasem in ah a vakvak lai in ah mipi tampi tak mah in zong Jesu na na zui in, na na mu in, na na hopih in ah, na na lawng hi. Tua ahih manin ah hih mi nihte in zong Jesu pen a mel tua dan, a civom dan, a samsau dan, a mul neih dan, a khamul a mukmul cih dong na leng ah pen hih mi nihte pen Jesu a theih sitset uh mi hi ding hi ci-in ah, ka na um hi. Tua bangin a hong pai tak ciangin ah hih mi nihte in ah Jesu ahih lam pen thei lo hi, ci. Hong thei lo in ah Jesu in ah amau tegel kiangah bang gen, bang ci hiam cih leh, "Na lampai kawm un ah bang gengen na hi uh hiam?" ci-a question hong dong kik. Jesu zong a khel, hata mahmah i ci diam, khel i ci diam mete. Ama thu a kigen lam a theih ngeingei ve Jesu pen. Ahi hang tua mi nihte kiangah bang hiam na gen uh? Mate, Jesu in ah mi lungsim thei, hong thei, hong tel ci-in ah piang in ah hi takah, hih mi nihte kiangah a gen hong dong sese hi. A deihna pen a nuai a den ciangin ah kensuk ding hi hang. Hi in ah, hih mi nihte a dot tak ciangin ah amau tegel zong hong dinkhawl in ah tua Jesu in a hopih tak ciangin ah, dingvat, mate, dingvat in ah, "Oh, nang Jerusalem a thupiang, tu zing a thupiang pen a thei lo maw? Jerusalem a a va hawh, a va lengla sung panin ah nang bek hi ni ci hih thuthak, mate, news a thei lo pen," ci-in ah Jesu in a theih loh, a theih loh ci kei ni in ah a dot tak ciangin ah tuate in ah, Jesu nang bek hi te a thei lo ci-in ah na na mawhsak kik zaw uh hi. Tua bangin a mawhsak kua hiam cih leh Cleopas, Cleopas ci-in ah tua mi nihte sung panin ah a min khat a kigelh tua pa in ah, hih bangin ah thuthak a om pen a tel lo, a za lo, a thei nai lo pen nang bek hi ding hi teh. Hih kim ah a om khempeuh in ah hih thuthak pen thei gai hi. Jerusalem khua ah hih bangin ah Jesu a kici, mate, hih a nuai a 19na bang na ci hiam cih leh, tua ciangin Jesu in amaute kiangah, "Bang thu ahi hiam?" ci-in a dot ciangin amaute in, "Nazareth khuami Jesu, Jesu tungah thupiang ahi hi. Amah pen kamsang khat hi a, Pasian le mite khempeuh in a thugen le a nasepna ah vang a nei mahmah khatin a ngaihsut uh ahi hi," ci. "Bang thu ahi hiam?" ci-in ah dong khelkhel mate Jesu in. In ah hih mite in ah bang ci hiam cih leh, "Nazareth khuami Jesu tungah thupiang ahi hi. Amah pen kamsang khat hi a," ci. Hih mi nihte in zong Jesu pen na na tel tuan lo ahi ve. A zuihzuih uh hang tel tuan lo mate. In ah amah pen kamsang khat hi a, kamsang bangin ah amau in zong na na ngaihsun maw. In ah tua banga ngaihsun, tua khit tak ciangin ah, den ciangin ah i gensuk nading khat ah zong, i bat mana leh bang na na ci hiam cih leh, Jesu pen bang dingah ummawh lai hiam cih leh, Israel-te kumpi, tua Benjamin Netanyahu i dinmun ah president ding mate, tua dan ah a ding dinga amau in a na ngaihsun uh ahi ve. Tua a na ngaihsut mana, a nuai-ah i simsuk tak ciangin ah tua khat na na gen kiau in ah, hih takah kamsang khat in zong na na ngaihsun uh a, tua ciangin ah Israel-te kumpi dingin zong na na ngaihsun kha uh hi. In ah Pasian le mite khempeuh in a thugen le a nasepna ah vang a nei mahmah khatin a ngaihsut uh ahi hi ci lai e. Hi in ah vang nei khat, na lamdang bawl thei khat, mate, cina damsak khat cih ciangin ah amau in zong Jesu pen a zuihzuih uh hangin ah, gumpa taktak le tanpa taktak dingin ah na na tel nai lo uh hi. 20na ah, ahi zongin ka siampi liante uh le ka uliante un sihna thukhenna a thuak dingin Pilat tungah ap uh a, singlamteh tungah kithat hi. Hih takah amau in bang mawhsak hiam cih leh, uliante mate hih takah, uliante in a mawhsak in ah, uliante in ah thukham hilhsiate siampite in ah amah pen mawhna in ah na na tento in ah Pilat mai-ah thukhenna ah na na puak a, singlamteh tungah thah dingin ah, hih bangin ah thu a na om hi ci-in ah, mawhsakna na na gen uh hi. 21 ah, amah pen Israel mite a honkhia ding, dena ka gen pen maw, amah pen Israel mite a honkhia ding pa hi ci-in ka lamet uh ahi hi. Tua bang hi napi-in hih thu teng a hong piang a, tu-in a thupian zawh a ni thumna hi ta hi. Hi in a ni thum ni hi in ah, a thupiang pen zingsang hi in ah, amau pen sunlam pawl ahi tam maw? In ah tua bangin ah Jesu tawh lampi ah hih mi nihte hong kihona. A nuai 25 panin ah en suk pak ni in ah, tua ciangin Jesu in amaute gel kiangah, bang zahtakin hai a, bang dingin kamsangte thugen um thei lo na hi uh hiam? In Jesu in ah hih mi nihte kiang bang na na ci hiam cih leh, bang zahtakin ah hai na ci sese e. Ahi zongin ah hih takah bang hangin ah haisa hiam cih leh, kamsangte thugen, Lai Siangtho lui sunga kamsangte thugen, thei thei lo, um thei lo, mate a up lo, a theih loh manun ah hih takah Jesu in ah, na na mawhsak hi. In Khrih in minthanna a ngah nadingin hih bangteng a thuak ding kisam hi lo ahi hiam, a ci hi. Tua ciangin Jesu in Lai Siangtho sunga ama thu a kigennate khempeuh, Moses laibu a kipan kamsangte laibu khempeuh a khiatna a gen hi ci. Khrih in minthanna a ngah nadingin, in ah hih Jesu thu i ngaihsut tak ciangin ah aman pen gimna nak thuak mahmah hi. Ahi zongin ah tua teng khempeuh a thuakna in ah, khatna ah leitung mite adingin hong thuak zong hi a, nihna ah bang hi leuleu hiam cih leh ama minthan nadingin zong, hih takah, na tampi hong semsuk khat hong suak hi. In ah a nuai-ah Jesu in ah, dena i simna 26 ah bang na ci hiam cih leh, Jesu in ah hih mi nihte tungah bang na na genpi hiam cih leh, Moses laibu, Piancilna pai-in ah Siampi Gamlak Vakna cihte pawl, tua ciangin ah kamsang neuneu teng, kamsangpi teng mate, tua teng a thu pen a hualpi in i ci diam aw. In ah tua lam paina ah lam kawmkal ah, Emmaus khua a tun do uh pen Thuciam Lui sungah ama thu a kawkna, ahih kei leh ama thu a piang ding thu a genkholhna thu teng pen Jesu in ah na na lum lecin ah na na gen in ah, tua Moses laibu sungah i Lai Siangtho pen a taktakin ci leng Thuciam Lui sung khempeuh zong a huampi in en leng pen Jesu etsakna vive ahi ve maw? Hi in ah tua Jesu thu a deihna, a gennopna teng, Jesu hong pai ding vai a gennopna teng, leitung mawhna puakhia ding a cihpa thu cihte pawl pen Jesu a gennopna thu khempeuh le kamsangte genkholhna khempeuh Jesu in ah tua mi nihte tungah, hong gen kik in ah hong phawksak kik hi ci. In ah, tua ciang gen vat ni in ah, mai-ah 28 panin ah zomto ni in. Ka deihna bulpite bel tungsuk lo in ah, hih 27 ciang i et tak ciangin ah, hih mi nihte in ah Jesu a zuizui mi le a mumu mi hi napi in, hih takah Jesu tawh hong kituah, hong kiho tak ciangin ah hong telpak lo uh hi. Ahi zong, a nuai lam i simsuk tak ciangin bel, an lum ne a bal ne na a piak a nek tak ciangin bel a mit uh kihong maw? Hi in ah i gennopna ah hih takah Jesu i nasepna, a Jesu sepnate mumu napi in ah, a Jesu mel mahmah zong a mumusa hi napi in Jesu na na telpak kha lo uh ahih manin, Jesu in ah hai mete, ahih kei leh thuciam lui sunga kamsangte thugente na na phawk kha lo uh, na na tel kha lo uh ahih manin ah hih takah Jesu in bangzah takin ah hai na hi uh hiam cih na na thuak vat kha maw? Hi in ahi zongin ah tu laitak i nuntakna sungah ka gen nop bulpin bang hiam cih leh Jesu thu i phawk vat loh ci mai ni. Haksatna bang thuak vat, ahih kei leh gentheihna bang thuak vat, ahih kei leh dipkuat patauhna, gentheihna khat i nuntakna sungah innkuan sung i thuak vat laitakin zong, aw Topa i cih khak loh hun om maw? A tuamtuam i sep khak, i gamtat khak zong tampi tak om. Ahi zongin ah tuate pen i sep khak, i bawl khak, a zia Pasian masak kha lo a i gamtat khakte na leng pen zong, Jesu in pen hong nusia pah lo maw? In a thu cingtakin a kigen thei pak kei in ah a nuai lamate tawmkhat kisam lai ahih manin ah mai ah zomto kik ni maw? Hunte chairman-te ap kik ni le. Hello, hello. Vekpi in ding ngeingai ni mate, worship makai ngah kha leuleu ka hih manin. Sia Cin zong mate, khatvei in seh khit i man pen amah zong zong sang pian in. Kei zong a hampha hi mah ing mate. Ka siam man hi lo in mate, Topa phattak ahihna tawh ding zel hing. Tua kei le bel na si chang su in ah ka om nuam bel lo maw? Zatang ne a pai khiang kisan khia hi ci maw? Lem lohna khawng a leng thei siam vo. Pulakna khat nei ni mate. Nungkum sangin tukum hoih zaw cin mate, pulakna khat nei khawm nuam hang ei. Nungkha sangin tukha hoih zaw cin maw? Khat, nih, thum. Nungkum sangin tukum hoih zaw, tukum sangin maikum hoih zaw, nungkha sangin tukha hoih zaw, tukha sangin maikha hoih zaw, nungkal sangin tukal hoih zaw, tukal sangin maikal hoih zaw, zani sangin tuni hoih zaw, tuni sangin zingciang hoih zaw. Amen. Tuni a i pulak Pasian hoihnate mate innkuan bangkua ciat ang tung ngiat ta hen aw. Pasian min phat khawm ni. Topa. Aw suakta lo mite tungah suahtakna le Topa dam lo hong pai a om khak le Topa damna, keimah damna, ka lungsim sungah zong ka pumpi ah zong damna nong piakna, nong ngahsakna, nong ngahsak mah bangin Topa dam lo hong pai khempeuh tungah zong damna zong, lungsim damna, pumpi damna, kha damna teng piaksak ngiat ta in. Tu nong zang lai ding Topa nu theih nuntaknate zong nangman thupha hong piaksak inla, aw amah i lungsim ah a suak hi lo zaw in Topa nangmah i piak, nangmah i hilh kammal teng pulak khiasak zaw ta in ci-in, hih thu teng khempeuh kuamah dang min suak lo sihna pan hong tankhia Jesu khat bek min siangtho suang thu kong ngen Topa Jesu ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Khai le mate lungdam mahmah hang ei, Topa in ah hih bangin ah hun hoih hun nuam mate ei teng WM te i kikhop nunung pen mate kum beina zong hi in ah hih bangin ah mimal kim hih zah bang Topa in ah ama hoihnate a simkhawm dingin ah hong kituahsak ahih manin ah cidamna hong pia hi, hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian in ah minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Bek tham lo in ah hih bangin ah Pasian thu ka gen theih nadingin ah mate a khuan hong pia hi numei makai siamah nu tungah zong ka lungdam mate. Leitung mihing khat i hihna tawh mate, kicinna khat zong kinei het lo mate. Khat veivei ciangin ah i lungsim ahi zong, i lungsim mahmah ahi zong, i gamtat ahi zong, i kampau ahi zong kicing zo mahmah lo mate. Tua ahih manin ah khat veivei ciangin ah hong sawl ciangin ah i san ding zong mate haksa kisa mahmah mate. In ah zong sang lo zel ci mai ni maw. In ah ahi hang a Pasian in ah mate, ken tuate na hoihna uh dong uh, tua mate, na hoihna uh ken hong en hi lo mate, kei hong itna pen dena lai sang mah bangin ah a hang om lo hi mate, hong cih mah bangin ah ei hoih ngak ding ci leng leitung zong bei hel thei mate. In ah i lungsim mahmah zong khat veivei ciang hoih lo, hoih zo lo ngaungau mate. In ah ahi hangin ah Pasian in ah kei hong itna na tel nak leh hangsan in gen lel in mate hong ci ahih manin ah tutung pen mate, kei tungah bang le hangsanna khat Pasian in hong guan ahih manin mate. Peter in zong Topa Jesu thum vei a nial ciangin ah kisik in ah na kap ahih manin ah kei zong ka kisik nading khawng hi kha le mate ci-in ah tuni pen hong ding hing ci-in ah, tua ahih manin ah ka kicin lohnate mate siam man hi lo ahih manin ah a masa pen in ah nong theihsiam nading un ah hong thum nuam masa ing maw. In ah thu gen ding a cih ciangin ah bangmah zong i gen ding zong thei tuan khang mate, i upna thu mah tangko ko leng cih teng tawh mate. In ah tuni zong upna ahi zongin ah mate, upna tawh thungetna, upna tawh ngakna mate, tuate i neihna sungah lungkiat loh nading, up veve nading mate. In ah khat le nih adingin thalakna ahi zongin ah kei mahmah zong ka thalakna hi dingin ah mate, tua in ah kiging zaw ing maw. In ah Lai Siangtho a masa in ah mun nih hong sim nuam ing, upna le thungetna ahih mah bangin ah. Late nambat 40 a neu tang 1na. Topa lamenin ka ngak ngiungeu a, kei lamah amah hong nga-in ka kikona aw hong za hi. Topa in ah i simkhiat ama kammal tungtawn Topa in thupha hong piaksak hen. Tua khit ciangin ah a dang khat ah Rom a lian 12 a neu 12. Lametna na neihna hang un lungdamin om tawntung unla, lungkhamna na thuak uh ciangin lungduai-in thu na ngen tawntung un. Hih tegel siksan in ah mate Topa in ah ei upna i cih ciangin ah mate, a zaipi in zong gen ni ci leng mate sau lua in cin zong, i theihna in zong cin kei in ah mate. In ah hiang upna a thupitna pawlkhat le i thuak zawh nading, i nget teitei nading mate tuate kikum khawm ni in ah upna i cih ciangin ah Topa Jesu i a lian gupkhiatna mate i san theih nadingin zong tua zong upna mah tawh i san in ah tua pen Pasian i hong piak khong mate gamtatna kihel kilkel lo hi in ah eiten upna tawh i lungsim tawh sang in ah i kam tawh i pulak manin ah mate tawntung nuntakna kingah i lungsim ah khamuanna hong om mate. Tua mah bangin ah leitung i nuntak sungin zong Pasian i hoihna, Pasian vangliatna, Pasian na lamdangte mate i muh theih nadingin zong upna mah tawh mate i lungsim sungah upna mah tawh san kul in ah, upna mah tawh amah muan kul in ah mate, upna mah tawh thu nget kul ahih manin ah tuni in ah i gen ding pen mate leitunga i nuntak sunga dinga a kisam upna mate ci-in ah hong gen nuam ing ei. Tua ahih mah bangin ah Pasian a muang mite pen Pasian in amah pen ama tungah za a za mate a kinga ngiat ding a hong deih. Ei theihna tawh kinga lo ding mate, ei theihna tawh kinga lo ding in ah Abraham kiangah Pasian in ah a kamciamna piak ciangin ah mate, a hunhun in ah pia to in ah, tua khit ciangin ah a nau pai ding, Sarah a gai ding taktak ciangin ah kum khat a sapa zong vantung mite paisak mate. Tua a genna bang Sarah in zong um zo mahmah lo mate. Piancil sungah kei teek ta mate, ka pasal tawh ko bangci bangin ah hih bang nopsakna bawl zo ding ko hiam ci, aman ama i sep theihna na sa kha maw. Ahi hang Pasian in hi lo mate, Pasian a ding na khempeuh piang thei hi na ci mate. Tua ahih manin ah ei i kiciangtanna ngaihsun leng bel hih thei lo, i hih theihna ciangtanna, i kicinna den a i cih mah bangin ah i kicin hun ding pen leitung bei dong zong hi lo, hi khol lo thei mate. Ahi hang Pasian a pen mun le ni ten mate, i la sungah zong mun le ni ten ciangtan thei lo, hun le ni ten ciangtan thei lo mate, a mun le mual ten hi zaw ei. Bang hang hiam cih leh tua khempeuh a bawl mate. Den a nupi makai ten zong langsa in ah Pasian in ah vantungah mah tu in ah leitungah khe nga ci mate, ama bawlsa i ci a mate, ama a na khempeuh ama thu hi lel mate. Tua ahih manin ama dingah a haksa khat zong om het lo mate. Aman pen vision lianpipi i neih ding, vision golpipi i neih ding pen aman pen hong deih mahmah hi ci-in ah a masa pen in ah kigen nuam hang mate. Bang hang hiam cih leh, Pasian in ah pen ei pen ama lim le mel a hong bawl mate. Ama lim le mel a hong bawlte ahih manin ah ama i vangliatna zong ei hong pia nuam in ah, a masa Adam a bawl lai-in aman vangliatna ukzawhnate mate, Eden huan ah na pian. Ahi hangin ah Satan in tua khempeuh la kik mate. Ahi hang Topa Jesu in ah a nunung Adam ahih mah bangin ah aman pen ei a dingin ah leitungah hong pai in ah tua khempeuh hong sepsak khin mate. A nuntak sung mahmah a zong Satan zetna a pawlpawlte aman na nang zo ahih mah, ei zong tua khempeuh a i zawh, leitung i zawh theih nadingah amah i upna ka le mate, ama tha tawh a kizo thei ahihnate, Topa Jesu tungtawna kimu mate. Bek tham lo in ah Topa Jesu in ah, kei pen vantungah ka Pa kiangah ciahta ding ka hih manin ah note pen mate, kei i septe pawl mah a sem thei ding. Tua ciangin ah kei sangin na zong a lianzaw a sem ding mate, tua bangin ah Johan sungah zong na gen in ah mate. Ahi hangin ah amah pen Pasian Tapa, za a za Pasian Tapa, leitung mihing zong za a za hong piang ahih manin ama sep dan lian, ei bel amah tawh bel kibang thei lo. Ahi hang aman pen bangci banga sem ding hiam cih leh aman pen Pa Pasian min a than theih nadinga, Tapa Jesu min paulap a mate, tua Jesu min tawh i sep ding mate. Gen, i cihnopna, Topa Jesu min suangah thunget ding i kihilhte hoih mah e maw, i zat ding hi mah. Ahi hang tua ciang sen hi lo ka cihna mate. Topa Jesu in ah i sep theih nadinga hong piak bulpi pen tua Jesu min vangliatna sungah pen na khempeuh kicing ahihna mate. I up taktak ding, upna takpi tawh, i ci pulak ziau tawh bangmah kingah lo. Ahi hang upna takpi tawh tua Jesu min pen a vanglian hi mate, vantung leitungah a vanglian pen hi ci. Topa Jesu mahmah zong vantungah a lentoh ding ciangin ah, vantung leitungah vangliatna khempeuh kei tungah hong kipia khin hi ci mate. In ah tua aman sihna pan tawntung nuntakna i ngah theih nadingah zong aman sihna hong thuak ngeu mate. Tua i cianga leitungah vangliatna tawh i nuntak theih nading, ama hih bang i hih theih nadingah zong aman ka min na suang un ci mate. A min a suang ahi Johan le Peter le Johan te khawng zong mate, amau zong Topa Jesu vantung a lentoh khit ciangin ah amau hoih kongkhak gei-ah, suah tungah khebaipa bang amau pen bangmah nei kei ung mate, kham le ngun nei kei ung. Ahi hangin ah ka neih uh Nazareth mi Jesu Khrist min tawh ding inla lam pai na cih ciang na pai ziau mate. Tua pen a dam ciangin ah amau pen, hih thukham hilhsiate ahi zong Judah makaiten pen heh pongmawk e ci mai ni mate. Bang hanga hih pen damsak na huam ci pongmawk. Amau zong a cihna ding thei lo. Ko ka damsak uh, ko damsak hi kei mate. Tua singlamteh tungah na thah uh Jesu a upna hang le tua Jesu min hanga a dam hi na ci ziau mate. Tua ahih manin ah eite zong tua Jesu min pen, bangci dih hia ka cihnopna i zat, a mawk zat hi lo in ah mate, a om takpi ahihna i up ngiat ding khatvei mate. Kigen pha nuam hang e. I cihsa bangin ah Pasian in ah pen tua mah bangin ah na lianpi a sem ding, ei le ei pen kineu sek dek lo ding a hong deih ahi ve. Ahi na, tua ahih manin ah aman pen, Pasian in ah bang ci hiam cih leh Jeremiah lian 33 a neu 3-na sungah kei nong sap leh kong dawng ding a mate, na theih ngei nai loh a ki-imcip thu lianpite kong gen ding hi a cih mah bangin ah amah sam peuh le aman pen hong dawng kik ahihna zong mate, aman a kammal sungah omsak in ah, bek tham lo in ah na theih ngei nai loh ci ahih manin, i theih nai loh ahih manin ah i theih ciangin ah pen lamdang kisa ding mate, a lamdang. Tua khit ciangin ah a ki-imcip thu lianpi ci ahih manin ah, ki-imcip ci ahih manin ah hih danin zong a baih ziau tawh kingah lo ding maw. A zong thuk mahmah kha thei, i pholhkheh zong kul thei mate, i tawh a kul a le zong i tawhkhiat kul thei maw. In ah a kingah ziau hi lo hi hang. Tua khit ciangin ah thute zong ci lo in thu lianpi na ci lai ahih manin ah Pasian in ei pen ama tungah mate muanna lianpi, ama dingin na lianpi a sem dingte in ah hong deih ngiat hi ci-in ah, zong gen nuam hang mate. Naupang khat in ah, a pa kiangah bang ci-in, pa aw, Pasian i a liatna pen mate, bang zahzah, koi bang mate, a saih ci mai ni maw, a liatna pen hong gen in a cih ciangin ah, a pa zong mate, vantung lam et to a le, vanleng a leng ceuceu khat kimu ahih manin ah mate, aw, hua vanleng pen e le, bangzah a gol hiam mate, nong gen thei diam a cih ciangin ah, a tapa in, a gamla lua, i gal muh bek ahih manin ah, a golna ken, a gol muh keng maw, hong gen thei kei ning a cih ciangin ah, a pa in ah zong khatvei pen vanleng kuan a paipih in ah, vanleng gol mahmah khat, a hoih mahmah khat lakin ah, aw, hih vanleng e le bangci muh na hiam mate, a gol na sa hiam, ahih kei leh hoih na sa hiam ci bang dot ciang, a tapa in, wow, gol lua mate, zong hoih lua ci-in ah, tua ciangin ah, a pan pen a hoihna, a sung khawng bang khawng etpih in ah, tua mah bangin ah maw, ka tapa aw, hih vanleng pen nong dotna pen mate, Pasian i golna pen hih mah bang hi. Amah tawh kinai semsem le hang mate, ama hoihna, ama golna pen kitel semsem mate, tua mah bangah amah tawh kigamla le hang pen ama i sepzawhna ahi zongin, ama i hih theihna, ama i hoihnate pen en, bang a le gal muh semsem, mu lo semsem mate. Tua ahih manin ah eite zong i nuntakna mate, Pasian tawh bangzah tan kinai hiam, kinai leng pen ama dingah hi thei lo om lo ahihna pen ei mahmah zong kitel semsem mate. Tua ahih manin ah, Pasian in Abraham kiangah mate, nang pen bangzah in ah hong um na hiam, bangzah muh na hiam mate, na muhna tantan pen nang hong pia ning a cih mah bangin ah, tuni-in zong nang zong Pasian pen bangci muh na hiam mate, nang a dingin ah bang ciang hiam cih pen nang le nang, ei le ei i kisettel ding zong maw, gen nuam ing. Tua khit ciangin ah Pasian sep theihna na lianpi pen i muh theih nadingin ah a haksa zong mate, ama kiangah ngen nuam hang. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah mate, mi nih le thum tawh hih bangin ah Pasian kiangah na lianpi mate, a haksa thu a ngen ngamte i tangthu mate, tawmkhat en suk ni maw, en suk ni in ah, a masa pen in ah, a masa pen in ah, nunga Sia Cincin in ah Bible study ang piak ahi Elisha mate, en bel Elisha ci dan ci se dan ni, Elisha mah ci mai ni maw. In ah tua tangthu pen hong gen ciang a kei zong zang nop sa lua mate, zang nop sa lua in ah tua a tawpna lam teng mate, tua teng tawmkhat gen ni in ah, Elijah pen vantungah a kilak toh ding ciangah pen, Elisha in ah pen aman pen a nung zuizui hi in mate, a laih dingah zong Pasian in amah sathau nilh khin ahih ciangah zuizui in ah, tua zuizuihna pan ah, Elijah in ah bel hih tengah khawl in mate, Pasian in kei pen Bethel dongah hong sawl hi ci. Tua khit ciang amah pen khawl nuam lo. Tua bangah mun thum bangah paito ci mai ni maw, Jericho, tua khit ciang Jordan, ahi hang Elisha in pen lo uah nusia nuam vet lo ci ni maw. Bang hang hiam cih leh aman pen a vangliatna ngah nuam ahi ve. Tua hi ciang aman pen nusia sawm vet lo. Tua mah bangah a tawpna ciangin ah Jordan gun a kan khit uh ciangin ah mate, Elijah in ah Elisha kiangah, nang kiang panin kei hong kilakkhiat ma-in nang a dingin kong hihsak ding na deih hong gen in, a ci hi ci. Tua ciangin Elisha in, kong thum hi, na vangliatna, kha thu ah na vangliatna a zah nih hong luahsak in, a ci hi. Tua ciangin amah in, a haksa na khat nong ngen hi. Ahi zongin nangma kiang panin kei hong kilak laitakin kei nong muh leh nang a dingin tua thu hong piang ding hi. Ahi hangin kei nong muh kei leh tua bangin hong piang lo ding hi, a ci hi. Tua ciangin amaute a pai kawmkawm a kiho laitakun meileng khat le meisakolte in amaute nih a khen hi. Tua ciangin vantungah Elijah pingpei in paito hi. Tua ciangin Elisha in tua mu in amah kiko a, ka pa, ka pa, Israel mite a hupipa, a ci hi. Tua ciangin amah in Elijah mu nawn lo hi, ci hi. Amau kihona mate i zak ciangin ah, aman pen na vangliatna hong pia in, hong luahsak in zong ci lo, a zah nih mate hong luahsak in, a zah nih in a vanglian nuam ing ci-in ah, na ngen e ke maw. Tua khit ciangin ah Elijah in zong mate, a haksa thu khat hong ngen teh, hong kipia thei kei teh mate, haksa lua na ci het lo mate. In ah vantungah kei hong kilak toh na muh nak leh tua pen ngah ding, na muh kei a, nong muh kei a leh pen tua pen piang lo ding a cih ciang, aman zong ngah nuam ahih manin ah, en tinten kha ding ahi ve maw. In ah a et tinten mah bangah aman pen a len toh pen mu lian in ah, tua a muh ciangin amah zong mate, ka pa, ka pa ci-in kiko. Tua mah bangah eite zong i nuntakna mate, bangzah tan haksa hi mah ta se leh mate, tua Pasian pen en tinten, um tinten peuh le hang mate, aman pen na lianpi, na haksa ahi hangin ah eite pen hong pia veve ding hi ci-in ah hih Elisha tungtawnin ah maw, tha la nuam hang. Bek tham lo in ah Elisha in ah a zah nih vangliatna, double blessing ci-in ah a nget mah bangah Pasian in zong pia takpi mate. Ina pia takpi ina a na lamdang bawlte pen a zah nih ta hi ci mate, bangzah lian hiam en zong sim zong sim zong thei khang maw. Ina ahi hang ina lamdang ka sak a pen hih Kumpite nihna lian 13 a neu 20 ah Elisha thu pen kigen suak ina, amah pen, Elisha pen tua a vangliatnate lakah a kisim diam bel thei kei ngin maw. Amah pen si ci ina kivui e, kivui ina, a kivui khit cianga tua a sihna a mite ci mai ni maw, tua gam mite ina pen tua Moab mite ina hong pai ina amau pen tua gam pen bang hun sim a le khat sim zel uh ci se maw, ei bang hi le khuakhal uh nai zong bang ai zong thei kha. Tua hun a tun cia sim zel uh. Tua le tua Elisha sihna khua a te ci mai ni maw. Tuate khat pen misi khat om hi ci, amau zong misi om ina, amau pen sivui dinga kithawi ci. A kithawi laitaka a tua a Moab mite gal do dinga hong tai lian e. Ai cianga gal do cih cianga la tun zong ei zong Kawlgam ba kido ciang kithei e maw, kitai di lian e. Amau zong vui man nawn lo e, a misi uh pen. Vui man nawn lo i cianga a hana bel a om ta dan uh hi ve tua pen. A hana om uh cia misi la vui man nawn lo ai cianga a gei a pen Elisha han na hi se tua pen lawn suk zia uh ci e. A lot vua le pen tua misi pen Elisha i a guhte tawh a kisuk khak cia hong ding kik ci mawk e maw. Ka ciang tua nangawn a vangliatna om mate, ka cih ciangin amah a sih khit hang nangawn in a vangliatna pen si nai lo mate. In bangzah ta in haksa hi mah ta se le ngiathuai hiam mate. I ngah ciangin pen vanglian zaw lai ding. I ngah maimai, i nget maimaite sangin a haksa a i nget zawh nak a, i phulkhap zawh nak a le mate. Sia Ze Ke Kam in phulkham di ci. I phulkhap zawh nak a le mate. Ei zong, kei bang bel mai 2025 pen phulkham kum a ci ngiat maw, kei le kei a. In tua pen i phulkham zawh nak a le pen i ngah ciangin mate, vangliatna pen khauh zaw lai mate. Ai, cih pen hih Elisha tungtawn in mu thei hang in, i thunget ding, a haksa i nget ding mate, lunghiang kei ni ci in kigen nuam hang. Tua khit ciangin a nihna ah upna lian mahmah a nei ahi meigongnu mate, Khanan numeinu, tua zong kigengen in kei zong hoih ka sak mahmah hi in, i geh i cih mah bangin mate, upna nei i cih ciangin zong mate, i kampi bek tawh hi lo. Um, um, um ci pongmawk in a hiang a gah kimu kei le zong mate, a bang hi tuan. Aih cianga i up takpi a le pen a gah zong a kimuh kul aih cianga a kimuh dong mah i upna liansak in i nung kik vet lo ding ahihna mate. Tua pen hih Khanan nu tung panin kimu thei hi maw. In Topa Jesu khual hong zin in tua hong zinna Khanan numei khat pen kikoko mate, kikoko in ka tanu pen dawi vei in nasia mahmah hi, hong hon hi na cih ciangin kong thum hi ci. Ahi zongin Jesu in kam khat bek paupih lo hi ci mate, en lo liu lo hi ci. Ei pen, ei bang hi leng zong kikhasia pah ding e mate, mi damsak cin a hiang kei hun ciang hi dan, pai nawn kei ning kici ziau ding e maw. Tua ciangah a nungzuite in Jesu kiangah, hih nupinu in i nung hong zui, kikoko ahih manin a ciah nadingin sawl in ci in a thum hi ci. A thum uh hi ci. Tua ciangin Jesu in tu bangin a mangthang Israel mite lak bekah kei hong kisawl hi ci in na dawng sawnsawn mate. Kei vai hi kei mate, kei kong paina vai hi kei ci. A taktak hi le bang a ngah dia kilawm het lo mate. In Topa Jesu in bang na nial liu lo. A hiang tua numei pen mate, nungkik het lo in Jesu mai-ah khukdin in, Topa aw, kei hong hoh in a cih ciangin Jesu in, tate an nek ding laksak in, ui piak ding kilawm lo hi mate, ui piak ding, tate an nek ding khat nang bang ui lawmlawm hong pia ding ka hiam a ci lai ve mate. Midang cih lo, Topa Jesu ngiat a cih mate, ama ding ahi le pen lak lamet bei huai hi ven. Ei bang hi le Topa kuamah nial lo hi, nial lo hi ci Pasian thugente in hong gen mate. A hiang a Topa hong nialna lian bang ei bang za sam lo e. A hiang hih nu bang a Topa Jesu nangawn in tua ci leuleu mate. A hiang aman pen na sawh vet lo in nupinu in, hih mah hi Topa aw, a Topa sabuai tung panin a kia an nengte uite in zong ngah kha in ne kha buang hi lo hiam mate. A cih ngeungau ciangin Topa Jesu in zong hih mun ciangin aman zong bang a le hong khansa zo nawn lo maw, ma khansa na i rawh bu suak ve maw. A lungtang pen hong sukha lo ta mate. A lungtang pen hong sukha lo ta i ciangin Topa Jesu in amah pen mate, upna nei teh zong ci lo, na upna lian taktak hi ci mate, na deihna bangin hong piang ding hi na ci hi. Tua ahih manin eite zong hih nu a pen aman pen hun tomno sungah Topa Jesu kiang panin upna tawh a hampha mi suak ve maw, direct in ngah kha. A hiang eite zong i nuntakna mate, hih nu etteh in upna liansak in mate, bangzah tan lungkiat huai hi mah ta se le, phul teitei, phul teitei le hang, ni khat ni ciangin i ngah ni ciangin manpha mahmah ding hi cihna zong hih nu tungtawnin zong mate, khatvei tha lak kik nuam hang. Tua khit ciangin Upna tawh kisai mate, hih na khempeuh zong a tamzaw, tuni takin bel tua pen gen man kei ni inah, Topa Jesu inah a nungzuite kiangah dawi khawng kihawlkhiasak mate, a tate mah ci inah, hiang a nungzuite in hih thei lo. Hiang bang hang hih thei lo hiam cih leh Topa Jesu hihte pen thungetna le antanna mate. Inah eite zong i deihna khat om inah an khawng i tan nai kei leh zong siang gen mahmah leng deih lo nai lo cihna hi lai ve maw. Inah tua pen thungetna le antanna ka cih ciang upna sungah zong tuate khawng kihel lua hi ka cihnopna maw ka genna. Tua ahih maninah tua bek tham lo inah Topa Jesu mahmah in zong i lungkiat loh nading pen ei mahmah zong hong deih mate, hong deih mahmah inah, hih a nungzuite kiangah ahi zongin ah mate, mite kiangah bangci bangin ah na gen hiam cih leh, a nungzuite kiangah hih bangin ah meigongnu khat le Pasian a zahtak lo thukhen khat om mate. Tua pen thugentehna bang aman na gen inah, tua thugentehna pen tua Pasian zahtak lo pa in bel kuama thu zong khensak nuam melmel lo inah, Pasian zong zahtak lo, tua meigongnu zong aman thusim lo suak ve maw. Thusim lo inah tua pen hih Luka a lian 18na sungah hi inah, a tungah ka deih teng tawm khat hong sim nuam ing mate. Tua ciangin amaute in thu ngen tawntungin a lungkiat ngei loh nading uh a hilhnopna in Jesu in a nungzuite kiangah thugentehna khat gen a, ci se mate. Topa Jesu in zong a lungkiat ngei lo inah thu a nget tawntung theih nading uh a thugentehna bang aman na gen mate. Inah hih meigongnu pen a pai cianga thukhen mangpa in hi leh zong midang a hau pian tawh khawng hi leh zong khensak ve maw. Inah a maitang khawng en ve. Ahi hang hih nu cianga aman pen khensak nuam lo lo ding e. Ahi hanga ahi nu i hihna hanga khensat lo inah, ahi nu pen pai themthum ahih ciang mate, a tawpna ciang nawngkaisa ahih cianga khensak hi ci zezen e maw. Tua ahih ciang Topa Jesu mahmah zong eite zong mate, bangci dih a, i thu i nget tawntung ding mate, nawngkai a sak zah dong dinga a ngen dinga hong deih hi zen ei. Inah mate, tua ciang inah i nget themthum ding zong hong deih, i nget teitei ding zong hong deih ahihna mate. Tua mah bang inah Topa Jesu genna mah zong a dang khat Luka a lian 11 sungah min tua pen sim nawn kei ni inah, tua mah zong tua dan mah mate. Inah ama i gentehna hi leh lawmta nih suak ve maw, vengta nih om inah amau pen a veng uh a kiveng ci nei, kiveng inah tua le khat nu inah pen bangci dih a, zin nei inah, tua a zinte pen a piak ding pen a moh bei ci, an lum bei mate. A bei ciangah a veng kiangah pai, a vengnu kiangah pai ci mai nei, numei an dan eite numei dan a tuat pang ni inah. Tua pai ciangah ka zin khat nei ing inah mate, ka lawmte khat hong pai inah, tua ka an om kei inah hong pia inah cih ciangah, ahi a vengnu inah bangci hiam cih leh, ka tate zong ihmu khin, kong zong kalh khin ung maw, i hong pia kei nung ci liuleu e maw. Ahi hanga bang hong hon zo kei nung kileh kik in ci liuleu. Ahi hanga a den ciangah huai in ngen teitei ahih ciang mate, a vengnu ahihna, a lawm ahihna, a nana tawh zong tho lo inah, a nget teitei pen nawngkaisa ahih ciang tho inah pia hi ci mawk ahi ve. Tua ahih ciang ei zong Pasian in pen a ngen teitei dinga hong um hi lai ahi ve maw. Tua banga aman na hilh zezen ahih cianga mate. Tua ahih maninah eite zong lungkia kei ni ci inah tha kipia nuam hang. Bek tham lo inah hih leitung hoi khat, leitung Lai Siangtho sungah ahi lo mate, leitung thute ah zong ngaihsun ni ci leh, hih a lian mahmah mate, mi khempeuh a pai ziahziahna Disney World bang mate, hih Florida pen bang a kilamna pen bel a bul a balin gen thei kei ni inah, ahi hang inah a tangthu nungah ci mai ni maw, hih bang a pian theih nadinga, hih bang lianpi a pian theih nadinga pen amau pen hih bang a lam theih nadinga pen hun le nite, mun le mualte tampi tak buaina om kha mante maw. Ahi hang sum leitawi bang a leitawina uh a pen 300 vei vilvel kinial ci mate. Inah nang bang hih sawm na hiam cih ciang Mickey Mouse khawng bang khawng ka koih sawm ciang tuate tawh bang hih ding kici mate. Ahi hang amau zong na lianpi sem dia ih cia zong bel a thau san kha mante, ahi liang zong san kha mah ni. Ahi hang 300 vei dong bang approve lo zezen bel mate, ei bang hi leng zong lungkia ding mate. Ahi hang amau tua pen lungkia het lo ahih maninah mate, hih tu laitakin a bang hi leh mate, a minthang mahmah mun hong suak mate. Tua ahih maninah leitungah pen zuei long la uiri a neite pen mate, gualzo ong mien i cih mah banginah ei zong, ei thu-um mite zong pen mate, zuei long la uiri a i cih pen upna hi lele maw, lam khat panin gen leng. Tua ahih maninah ei pen Pasian kiangah pen ei a ding pen Pasian kiang i nget ding mate, Pasian pen ana kul vetvet lo ahihna pen hih Topa Jesu thugenna ahi zonginah lungkiat loh nadingte kigen nuam hang mate. Ei mihing khat le khat kiangah a kingen ding hi leng bel zong hih zahtan kihanthawn kei ni maw. Bang hang hiam cih leh mihingte pen a kiheh thei mate. na vengte kiangah hawhmun lua kei in bang cih Lai Siangtho sungah zong om hi lai, mihing i hihna mate, hiang Pasian a pen tua bang hi het lo mate. Ina ei leitung mite hileh, bang a le hi i kawm tung khawngah hileh, lu ta la ba piatana khawm a la ne khawng kici mate, a hiang Pasian a bel lu le la piatana le la hileh le maw, i ut hun a pai niahniah thei hi ziau mate. In Pasian pen ei tawh kibang lohna. Tua ahih manin ah, na thungetnate mate, i thungetnate ong tun pah nai lo hang hi na mate, ong dai dide tawh kibang in ah ei le ei zong tante ah seih nei mate, khat veivei ciang aw ka up hang in ah ahi takpi zo ta maw ci i lungkiat hun khawng om mate. A hiang tua hun ciang i lungsim tawm kik in ah mate, Pasian in ni khat ni ciang in ah a lianzaw a hoihzaw in ah ong tungsak takpi ding hi ci in ah upna tawh tha la ni ci in ah, ong gen nuam ing. Tua khit ciang in ah, hih bang in ah Topa Pasian in ah i thungetnate pen ong dawn pah lohna pen zong mate, lam khat pan in ah aman pen, den a i cih dan in ah ama hoihna ong musak nuam lua, amah tawh zong hun ong lasak nuam lua mate. In ah tua ahih man in ah, aman pen i thungetnate pen ong pause pak ci mai ni mate, ong khawlsak pak in ah aman pen, amah tawh hun la ding, ama thute, ama thusimte pen ong theisak nuam ahih man in ah, thugen siamte in ah Pasian in pen hih bang in ah ngasa ong pia nuam ziau lo in ah, meh khat ding ngasa ong pia nuam ziau lo in ah, a tawntung a i meh i deih sim a i mat theih nading a ngasa mat dan mate ong sinsak nuam ahih manin aman pen upna ong pia mate. Tua ahih manin ah hih bangin ah haksatna i tuahnate pen, thu i ngetnate ong kidawn pah lohnate pen lungkia lo in ah Pasian in ama hoihna ong sinsak nuam zaw hi cin zong i theih ding. James laikhak a lian 1na a neu 2 le 3 sim nuam hang. Sanggamte aw, thu haksa a tuamtuam na thuak uh ciangin lungdam dingin na ngaihsun zaw un, ci zen ahi ve maw. Thu haksa i tuah ciangah pen lungdam zaw ding ci lai ei. Bang hang hiam cih leh tua a haksatna i phu zawh ciang i lungdamna lian zaw ding ahihna hang hi maw. Tua bangin na thuak uh ciangin na upna uh hong, tua bangin na upna uh hong kize-etna na thuak zawh uh ciangin na kipna uh hong kilangsak ahihna thu na thei uh hi, a cih mah banga mate. Tua banga ze-etnate, tua banga haksatnate i thuak zawh ciangin ah lungkia lo in ah i om kip a le pen i upna pen a kip takpi hi ei cih pen mate, ei le ei zong kithei, mi in zong hong thei ding ahihna mate. Hih tengah James laikhak sungah na kigen in ah, tua ciangin ah haksatna na lung a kiat le mate, Paunak a lian 24 a neu 10 ah, haksatna na tuah ciangin na lung a kiat le a gina lo mi na hi hi, ci ta lailai mate. Tua ahih manin ah haksatnate pen lungkiat nading hi lo mate, lungdam nading hi zaw lai. Bang hang hiam cih leh hih haksatnate in Topa hong zongsak hi mate. Haksatna nei kei leng Topa cih melmel zong mate, i neu a kipanin ah Khristian i hih khatna tawh bel pai toto ven in maw. In ah ahi hangin ah, Pasian pen a thuk zaw kimu lo ding. Pasian kiang panin hong pai lungsim nopna taktak pen hih Topa tawh i kizopna mate, Topa tawh i kizopna tungtawn bek a kimu. Aman pen, Sia Kham Khual i a thugen hoih ka sak mahmah khat pen, Pasian in pen hih i khut bang hi leh hih tengah gentehna bang hih bang, khutme tengah thupha a vek a kim ci ni maw. Ei bang hi leh hauhna, damna, pilna ahi zongin ah, mapaina a vekin ah, ei i deih khat pen en hih bangin ah ngen ngen e. I nget ciangah, i ngah loh ciangah i lungkia in ah, a Pasian tawh zong kizom nawn lo in ah, ei pen hiah puksuk mang ci ni maw. Ahi hangah lungkia lo a ngen ngen le hang Pasian in pen hong kaito in ah, hong kaito, hong kaito in ah, hih a khut tawh kizom, amah tawh a vek a hong kizomsak mate. Amah tawh kizomsak in ah puahphat ding a om teng zong puahpha ci ni maw, amah tawh kizom leng. I lungsim teng zong puahphat ding a om teng zong puahpha. Paunak, Late nambat 19 tang 7 le tang 8na. Topa thu kicing a mate, nuntakna thak suaksak hi. Topa teci panna pen hi takpi a, mipil lote pilsak hi. Topa thuhilhnate man a lungsim nuamsak hi. Topa thupiaknate siang a lungsim siangthak hi. I cih mah bangah, hih bangin ah, direct in ah i mawhna khong kigen le zong kithuak zo lo e maw. Ahi hang Pasian tawh i kizopna pan a hi le pen mate, ei le ei zong i hoih lohnate pen, bang a le i kipuahphat ding ahi zong a mawh i hih lam pen bang a le kisang siam zaw deuh e maw. In ah tua ciangin ah, hih Pasian tawh hun lakna sung panin ah, ka muhkhiat thu khat pen hih upna thu mah mate. Korintu masa lian 13 a neu 13 ah, tu laitakin ah a om teng pen upna, lametna le itna ci. Ahi hang tua lak pan itna thupi pen hi ci. Ahi hang a la upna lo tawh Pasian kilungdamsak zo lo ci zel mate. Ahih ciangah hih pen a koici ahi tam cih zong kei zong ka lungsim ah mate, bangzah ta i up hangah itna i neih kei a le la ci kawikawi mate. Tua ahih ciangah a taktak ah pen i sep khempeuh pen itna tawh i sep ding Pasian in hong deih. Ahi hang itna tawh sem pen kisem kisemkhia zo pah lo e, ei le ei mate. Kisemkhia zo pah lo ahih cianga gentehna bang i sanggam i unau khat ci mai ni maw, huh dinga kilawm khat ci mai ni. Amah pen i huh nop, i sanggam ahih mana bel i huh ding khat thei. Ahi hang amah pen piang lo lua e, ta pen i huh det cianga zong i heh suak ta ci mai ni mate. Ina i it bel it mah hang e maw, lam khat ahi hang i huh veve pen zong, sum khawng mah khak dih leng zong, bang a le taina tawh bangna tawh kihih ziahziah ta e maw. Ahi hanga Pasian tawh ei kizom dingin ahi lehang pen mate, bangci ding hi a, kitelsiam ci ni maw. Kitelsiam ina Pasian in zong amau it veve ahihna mate, bangbang ahi zong i sanggam ahihna tawh pen Pasian tawh i kizopna tung pana hong luangkhia ahihna mate. A tawpna cianga itna tawh i sepkhiat theih nading pen hiah upna tawh kipat kul mate. Upna tawh pan in ahi lehang upna in hong tawsawn ina a tawpna a kilawm lo lawmlawm lianga bang i gamtat nading khempeuh zong hih thu khawng sau veipipi ngen lehang, mi khat a ding thu ngetsak ding ci lehang zong ei a ding zong i nget zawh lopi khawng kici ziau e maw. Ta ciang khat veivei ciang zong kideihsak lo lo ci lai ne, siang ngen mahmah leng mate. Ta pen ahi hang thu khawng Pasian tawh hun la ding, thu khawng ngen ding, ta ciang i deihna khat khawng an khawng tang ding, thu khawng ngen ding ci leh i thunget hun zong sau lak kul, ta ciang i nget ding zong khilkhil kul, a tawpna ciang ngen ngen i Pasian in zong i lungsim hong puahpuah i ciang a tawpna ciang a tuate a ding nangawn kingetsak ta mate. Ina mi khempeuh i up ciang hih banga i om ziau a i ngetsak zawh loh ngapte khawng zong a tua laitaka kingetsak gawm mang ta cih dan mate. Tua ahih maninah Pasian tawh hun lakna hih i haksatna i tuahna pen Pasian tawh i hun lakna hi lua ahih maninah pen nak manphat lua hi mate. Ina Pasian in tua hang mah zong i thungetnate pen hong dawng pah lo, amah tawh hun hong lasak nuam dikdek phot. Aman hong it man na hi zawzen ahi ve. Siang gen mah bang le i haksatna tua bel ei mawhna zong hi kha mante mate. Job banginah Pasian hong sinsak zong hi kha mante, tua bel bang hanga tuak cih bel gen thei khang maw. Ahi hang Pasian in hong piak pah lohna pen hong telsak nuam lua mate. Ina tua ahihna pen kigen nuam hang mate. Tua khit cianginah khat veivei cianginah Pasian kamciamna pen i cih mah banginah dena i gente bel amau a haksa thu pen ngeninah ngah ziauziau maw. Ahi hanginah ei tu laitak lian bang hileh zong i ngah zeuhzeuh loh hun zong om mate. Tua hun cianginah Pasian kamciam pen sawt tawh zong kibang mate. Khat veivei cianginah ngah khak kisa tawh kibang. I ngah ciangin zong hoh sawt lo tanah i lungdam diam aw cih khawng zong om thei e maw. Ina ahi hanginah hih Lai Siangtho sungah mate Joshua le Caleb pen mate amau pen Pasian kamciamna a ngakna uh pen kum 40 bang ahi ve. Kum 40 bang hi-in ahi hang amau tua sungah pen lungkiatna cih zong om lo mate. Amau pen a ngah uh ciang zong na nuam mahmah mate. I Mosi inah Kanaan gam en dinga minam khat pan nam khat ta mate, Israel mite nam 12 ahih maninah Joshua le Caleb hi ta le a dang 10te sawl inah Kanaan gam va en un ci-inah mate. Tua banginah a sawl cianginah amau pen pai inah tua gam teng va en uh ni 40 sung sawt maw. Tua khit cianginah hong tun kik uh cianginah amau pen Moses kiangah a thu teng gen maw. A thu teng a gen cianginah a dang 10te inah ahih leh pen amau pen tua gam pen mate, ei a dinginah a nak mite vive hi maw, lauhuai lua hi, ei pen amau a dinginah kauphe bang hi lel hang mate, ei pen amau hong ne tum ziau ding hi ci mate. Ahi hanginah Joshua le Caleb inah pen Pasian tha tawh eite pen a zo thei ding hi hang ci-in amau na um maw. Na um inah tua a um mah bang uh a Pasian in amau pen mate, a khut uh tawh lawngsak, a khe uh tawh siksak, a mit uh tawh musak inah lutsak tektek. Ahi hang tua lo a um lote, a um lo lut zo dinga ki-um lo ahih ciang amau ki-upna pen lut zo lo dia ki-um ahih ciang a ki-upna mah uh a Pasian inah a lutsak lo hi pah e maw. Inah amau teng a thahnop mana ci mai ni mate, Pasian inah sehnel gamah kum 40 sung pen amau teng kimvelsak phot lai inah tua khang mite kum 20 tungsiah teng pen tua tengah sisak inah 20 nuaisiah le Joshua le Caleb pen tua Kanaan gamah lut mate. Tua a lut ciang unah Caleb inah hih tengah bang na ci hiam cih leh Joshua a lian 14 sungah om inah Caleb tungah Hebron kipia ci mate. Inah Caleb inah Joshua kiangah bang na ci hiam cih leh Joshua kiangah pai uh a, amaute sung panin Kenaz mi Jephunneh tapa Caleb in ama kiangah, Topa in Kadesh Barnea ah Pasian mi Moses tungah nang le kei thu tawh kisai a gennate na thei hi. A gam sung thukan sim dingin Topa nasem Moses in Kadesh Barnea panin kei hong sawl lai-in kum 40 ka pha hi ci. Tua laitakah amah a pai laitakah pen kum 40 pha ing ci. Tua khit ciangin ah Kanaan gam hong lut ciang un ah, Caleb in bang na ci leuleu hiam cih leh, tu-in Topa cihsa bangin Topa in Israel mite sehnel gamah a pai sung, Topa in hih thu Moses tungah a gen a kipan hih kum 45 sung kei hong nungtasak a, tuni-in kei kum 85 ka pha hi ci mate. A pai lai-in ah kum 40 pha, ta khit ciang Kanaan gamah a lut sung, a kikal a sehnel gamah a kileh sung kum 40 kileh, ta ciang a kikal a a lutna teng tawh 85 pha mate. 85 pha in ah tua tengah aman bang ci hiam cih leh, Moses in hong sawl hun lai mah bangin tuni-in kei ka thahat lai-a galdo nading le kuankhiatna le ciahkik nadingin ka thatang pen tua hun lai-a ka thatang mah tawh kibang lai hi ci mate. Aman pen tua hun lai-a a thatang mah na nei lai mate. Pasian in sem nuam peuh le pen mate, lam khat panin ah kum 40 bang ahih ciang a teek diaduai din, a teek pipi a lut kei din mate, bang a nopna om nawn ding kici. Ahi hang Pasian in sem thei mate, a teek lo ding, a thatang hat dia zong aman na sem thei ziau mate. Tua ahih manin ah eite zong i kim i pam khawng khat ah, Sia John Osteen i a gen khat zong hoih ka sak mahmah khat pen, nupa khat zong ta nei thei loin amau zong thu ngen ngen, a suan kong cu sa maw, ahi theih bang maw, ahi hang ngah lo mate. Ahi hang Pasian mah muang ni, lungkia kei ni cih bel amau tha kipia den mate. Tua le amau pen khatvei pen um aw lo a, Sadai bong panin ah daipa cawng ia khat hong pai in ah, tua daipa pen hoih hi bang ia kicawng ia mate. Amau pen ta nei lo lailai daipa khong kicawng ia, amau a dia bang a heh uh bang suak dia maw, amau a lunggulh. Ahi hang amau tua ci lak loin mate, aw hih pen Pasian i hong lamlahna khat hi ding hi ci-in amau tua daipa pen kem. Pasian in tang pia nuam ahih manin hih hong musak hi ci mate. Tua kem in ah, tua khit ciang a, a ta a neih ciang a, a lupna ding cih khong, lupna khong bawl in tua teng a pai in thu ngetsak den uh hi ci. Ahi hang kum khat pai nei tuan lo, kum nih pai nei tuan lo mate, kum thum pai nei tuan lo, ei bang hi leng bel hai vai lua e maw, tua dan khong i gei a om le zong hai vai kisa lo ding e. I pasalte tektek zong tua bang khong hi le mate, i nuihsat hun om ding e mate. Ahi hang amau tua bang a ngen ngen uh ahi a le, kum 10 a cin ciang a Pasian in ta pia hi ci mate. Ta pen amau pen nuam mahmah ding hi lele maw, lam khat panin en le hang, a tua tan khit ciang, a gentehna bang kum 20 bang a nget uh a le kum 30 a nei pan mate, zong teek ta ding, zong gim kei ding lo maw kici na pua. Ahi hang amau ngah ahih ciang amau nuamsa mate, ei a kim a pam a teng khat veivei ciang kigen kha maw. In ah ta khit ciang a amau Pasian in ah cidamna pia peuh le zong amau dampih hi lele maw. In ah na khempeuh Pasian in hong kamciam ahih nak a le, i up nak a le pen ngak zo le hang, tua hun ciang Pasian in a kisam khempeuh zong aman hong pia thei ahihnate zong hih Joshua le Caleb tungtawn ahi zongin ah mate, hih thugentehna tungtawn in ah zong a gen nuam hang. Tua ahih manin ah tuni in ah upna tawh i ngaknate Pasian in ah Joshua le Caleb mah bangin ah i mit tawh hong musak in ah mate, i khut tawh hong lawngsak teitei ding hi ci-in ah zong tha kipia nuam lai hang. Ta ciangin ah khat ci lai ne, hong sau dektak kik zizen in ah. Ta khit ciangin ah a tawpna pen ah mate, Hannah thu tawh tha kipia nuam hang. Samuel masa a lian 1-na sungah kimu in ah mate, Hannah pen Elkanah in ah zi nih nei in ah, khat pen Hannah, khat pen Peninnah mate. Peninnah in pen ta nei, tanu nei, tapa nei. A tanu le a tapa khempeuh pen Pasian biakinn ah pai uh ciang tan kipia kim. Hannah ahih leh a pasal in ah a it hangin Topa in amah ta neisak lo ahih manin Hannah tungah tan khat bek kipia hi ci. Amah pen tan khat bek ngah geugau. A khat in hi leh tan tampi ngah, a khat in ah phin den hi lai ve mate. Aman tua teng thuak lai ciang a amah pen na sa zel e, kap zel mate. In ah ahi hangin ah a pasal in bang ci hiam cih leh tua bangin ah an zong ne zo lo ci. A pasal in ah tua ciangin ama pasal Elkanah in ama kiangah, Hannah aw, bang hangin kap na hi hiam? Bang hangin an ne lo na hi hiam? Bang hangin na lungsim dah ahi hiam? Keimah in tapa 10 sangin nang a dingin hoihzaw hi lo ka hi hiam? Na ci mate. Ngaihsun lehang pen ta nei lo zenzen a, a pasal in nak it lua i cia mate, lungkim huai lua e maw. Ahi hang aman tua tawh na lungkim loin mate, aman Pasian in hong pia thei hi mate, na ci in aman pen dingkhian thu na ngen. Tunin hih Hannah thu kong gen nopna, Pasian in ah tu laitakin ah hong piak kei a le zong hong pia lo tawntung ding hi lo cih ngaihsun un maw. Pasian in ah hong pia ding, a hoihzaw hong pia lai ding, hong pia nuam ahih manin hong pia nai lo hi cih pen i phawk ding mate, Hannah tungtawnin. Tua khit ciang lam khat panin ah Pasian in ah pen na lianpi pen ama kiangah a ngen dingah hong deih hi mate. Hannah in zong ama kiangah a lianpi mate, ngaihsun lehang, a pasal in it mahmah lel hi lo maw. Tua khit ciang ama mawhna hanga a nei lo hi lo, hiah zong Pasian in neisak lo hi ci maw, ka i cia mate. Aman, aw, Pasian hong neisak lo hi ven mate. Tua ciang ka pasal in zong ka neih loh hang hong it mahmah veve hi ven. Tua ciang a zipih kiangah zong mate, aman bang ci thei. Nang ta na neih hang kei, i pasal in kei hong it zaw lai khawng zong ci thei maw, ei bang hi leh. Ahi hang aman tua ci lo. Pasian in ah a piak loh hangin aman Pasian kiangah lamenin na ngen ngam mate. Tua ahih manin ah, eite zong mate hih bangin ah a haksa khat mate i tuahkhak ciangin ahi zongin mate ngen ngam ngiat dih hi hang, Hannah bangin ah mate. Tua bangin ah ngen ngam lehang pen kum sik phial in ah Peninnah in ah ta nei in ah awlno takin ah a neih hangin ah ama i tate pen Lai Siangtho sungah mate ki-at lo in ah mate hih bangin ah haksa takin ah mate thungetna tawh, upna tawh a nget Hannah i ta pen mate mi muanhuai hong suak in ah mate khang tangthu sungah hong kigelh hi maw. Tua ahih manin ah eite zong i haksatnate pen mi tawh kibang lo haksatna i neih a leh tuate te upna tawh phu ding mate, upna tawh thuak ding hi hang. Tua hi leh pen a thupha i ngah ciangin ah mi tawh kibang lo thupha mate, a kikhel thei lo thupha pen Pasian in ah hong pia ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah a tawpna pen ah ka gen nop in ah mate, Hannah in ah Pasian i hong piak loh hi e ci-in na lungkim ziau leh, aman zong a deih mahmah, a deih, ama i deih zong thukhat ci-in ah hia khat in phin den lai mate, tua zong thuak den ding. Aman zong ta deih, mi numei khat ahihna tawh ta deih ding, tua zong ngah lo lai ding. In ah amah na lungkim lo in ah Pasian kiangah Pasian in hih thei hi ci-in na ngen ahih manin ah ama i a tapa pen khang tangthu ah na kigelh in ah amah mahmah zong eite etteh dingin ah Lai Siangtho sungah na kigelh hi maw. Tua mah bangin ah dena Kanaan numei zong Topa Jesu in a et loh laitakin ah mate amah zong na kilehkik ziau leh a tanu zong dawivei suak ding mate. In ah ciangin ah amah zong eite etteh dingin ah khang tangthu ah na ki-at lo ding. Tua mah bangin ah Joshua le Caleb zong mate a lawmteng in ah lungkiat nading gen, up loh nading gen, amau zong eite gel bang hi lel tak i hi a, a miat a bawtu ah pai zo ni na kici lo un mate. Amaute gel upna tawh a na din man un ah Pasian in tua Kanaan gamah amaute gel lutsak mate. Tua ahih manin ah eite zong tuni in ah hih mite mah bangin ah Topa in eite hong zang nuam hi mate. Tua ahih manin ah i thungetnate khiam kei ni mate. Tuni i thungetna in ah tu zawh kum 10, kum 20 ciangin ah i tangthu ding hi maw. Tua ahih manin ah nisimin ah Topa zong ding hi hang mate. Tu laitakin ah hong zekai ding tawh kibat hangin mate, i kim i pamte adingin zong i thu i nget, i upna i pulak hangin nuihzak huai phial kha mante maw. Ahi hangin ah i up takpi nak a leh Pasian in mate kum 10, kum 20 sungah i thungetnate hong dawng ding a mate, a lianpi hong semsak ding hi. I lungdamna lian mahmah ding. Bang hang hiam cih leh i haksat hun sungin ah hih haksatna i cih pen zong mate Lai Siangtho sungah bang patient a zatna om tak hi ciang, long suffering cihna, suffering cih ciang i haksatna, i gimnate mate, long cih ciang sawt ding, tua zong a sawt a thuak ding a Pasian in hong sinsak nuam hi lai ve. Tua sawt semsem leh pen i ngah thupha pen lian semsem ahih mah bangin ah i haksatnate a hunte sawt kha mante mate. Ahi hang tua sung tengah Pasian i telna, Pasian tawh i kizopna, Pasian i sih ciangin ah vantung gam ngah ding cih khamuanna, Pasian tawh leitungah i kizop a a nopna, tua i ngah lungdamna khat. Tua khit ciangin ah i thungetna zong Pasian in ah a kamciam om bangin hong pia ngiat a pia thei pa ahih manin ah tua hun ciangin pen i lungdamna pen Elisha in ah a zah nih in ah vangliatna a ngah mah bangin ah ei zong mate a zah nih lungdamna a ngah dingte hi hang. Tua ahih manin ah ute naute aw, na lunggulhna a om nak a leh upna tawh phu in, Pasian in hong pia ding hi. Lungkia kei in ah tuni na thungetna pen ni khat ni ciangin ah Pasian in ah nang a dingin ah tangthu hoih hong hisak ding hi ci-in ah tua teng kihanthawn nuam hang ei. Lungdam mahmah ei. Amen. Okay. Tawpna thu ngen ni maw. Itna vangliatna tawh kidim ka nuntakna hong nei Topa, tuni in ah kikhopna hunte nangmah in ka kikonate nong za a, kipatna a laiza tawp dong nuamtakin nong zawhpih manin lungdamna hong ko ung. Topa, hih nangma thu ka gennate uh zong kote i thagum hatna hang hi kei, vangliatna hang zong hi kei, nangma kiang panin hong pai vangliatna tawh hihte khempeuh a nawk zo dingin ah Topa ka ki-up manun tha kipia ka hi uh hi. Tuni in hong za inla na bilko lamah hong ngat inla, tuni ka thungetnate uh ni khat ni ciangin Topa nangma hoihna tetti ka muhna hong hisak ta in ci-in Topa kong ngen uh hi. Tun zong ka ciah nading lampite hong kem inla, cidam ludam in ah inn lum lo lum hong tunpih in, zing ciangin biakpiak nadingte zong cidam takin ka vekun kikhawm kik thei dingin le nangmah hong bia thei ding, nangmah tawh nuam a sa thei dingin mimal kim thupha hong pia in ci-in, nong zawhpih hunte le nong huhna, nong kepna, na hehpihna vanglian kicing hi ci-in lungdamna hong ko in, Jesu min suangin ka nuntakna khempeuh na khe pungah khatvei thakin hong ki-ap kik ung ei Topa aw. Amen.